Herkese merhaba, ben Merve. Bugünkü videomda sizlerle birlikte filmlerdeki sesleri yapacağız. Filmlerdeki sesler gerçekten başka insanlar tarafından tekrar üretiliyor. Bunun hakkında YouTube'da gerçekten bir sürü video var. Onları izleyebilirsiniz. Onları aşağı açıklama kısmına koyacağım. Bu videomda ise bu seslerden bazılarını evde kullandığımız eşyalarla yapacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Mesela filmlerdeki ateş sesi, onu kilitli poşetle ya da noodle poşetiyle yapabiliriz. Şöyle kilitli poşetimi kapattım. Ya da noodle poşetiyle şu şekilde. Peki filmlerde kırılan kemik sesi nasıl yapılıyor? Onu evde nasıl yapabiliriz? Bunun için tabii bir marul kullanabiliriz. Marulumu aldım. Şimdi kemikleri kırmaya başlıyorum. Peki ya ateşte çıtırdayan dalları nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Havuçla. Peki o reklamlarda gördüğümüz Magnum ısırma sahnesini bir havuçla yapabilir miyiz? Onu deneyelim. Koşan bir atı bir sakız kutusunun içine bir hap koyarak yapabiliriz. O da şu şekilde. Kalp atışının bir tişört ile yapılabileceğini biliyor muydunuz? Peki filmlerdeki araba sesi bu enerji içeceğiyle yapılabilir. Bunun için enerji içeceğini sadece şu ortadan büküyorsunuz ve birkaç kere şöyle aşağı yukarı doğru çeviriyorsunuz. Dikkat edin, enerji içeceğiniz kırılmasın. Kırılırsa olmuyor. Bunu çok yavaş bir şekilde yapmak gerekir. Daha sonra enerji içeceğinizi alıp sadece vuv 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 diye acayip sesler çıkartıyorsunuz ve filmlerdeki araba sesi olmuş oluyor. Ve son olarak yağmur sesi. Yağmur sesini bir kağıt ve birkaç pirinçle yapabiliriz. O da şöyle. Videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer sizin de bu konu hakkında bir şeyler aklınıza geliyorsa yorum olarak yazın. Bakalım sizin aklınıza neler gelecek merak ediyorum. Görüşmek üzere.